Assalamu alaikum. Bangladesh sorkarke osónkho dónnobad Rohingyake manobik sáhajjo sohojogita dewar jonno. Onar modde zin dehá zar, iín óilde áñti ókkol aiyér foñsé gaide 3 tarík August 2020 mote Bangladecór Nunor Math Leda Rohingya refugee camp or dháke Nafot Dorja Bái Mondu Arakan State or Bormáttu aiyér foñsé gaide áñti ókkol. Ze Bormár hókumot ókkole ze Rohingya koumore 2017 more August macór kurbanir moucumor modde Rohingya koumore wotán sára gorí félaiye. Toi 2020 modde ze Bormár hókumot ókkole Mog bagiré marer hoiyóre military ókkole faáror modde dhoóñr dhoóñr lonc ókkol, bom ókkol marar zoriya, januar ókkol nizor dec Bormá hoóde yián táki no fare, yiánor zoriya foran basaibolla Rohingya ókkol zeén Bangladecót aiyér toittá loi goi, héndilla áñti ókkol yó Bangladecót ailé nizor foran ókkol basi faribó bóli ummid gorí óre Bangladecót aiyér foñsé gaide áñti ókkol fañssúa, fañssúar bútore duwá, ziyán Bangladecór duwá Laldiar uzu zaiyóre foñsé goi, Bormáttu áñti aiccé de beggín miliyóre fañssúa, fañssúar bútore tinnúa, ar Nafot Dorjar saidor uzu dure Leda, ar Bormár bordaror said, Bangladecór bordaror modde dure ze Rohingya koum ókkolore Bormár government ókkole genocide gorar zoriya kurbanir thaimor modde 2017 Bangladecót aigiyé goi. 2020 modde kurbanir thaimor modde áñti ókkole Bangladecót aiyér foijjé Bormár government genocide gorar zoriya. Ziyán sáte sáte dehá zar iín óilde Rohingya refugee camp or hañsót aiyóre foñsé goi de, ó de áñti ókkole yó Rohingya refugee ókkolor moto tará yó refugee boni óre táki zaibolla aizar goi. Duniyar modde zetún insánor hókolla mehénot goré de koum ókkol asé, iín mehénot gorar zorurot. Kiyólla Bormá hoóde yián modde insán táki no fare, no fare, januar ókkol táki no fare, januar ókkolottu refugee bonibolla buli óre aái zaga forer, zete nizor decót táka no fare, ze táki no fare, ziyánor zoriya áñti ókkolottu refugee bonibolla Bangladecót toittá sala gorí Allah duniyar mehénot, duniyar mehénot goré de murubbi ókkolottu beci báfa zorurot buli óre hoó.